Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan menurut saya. Oke, mulai dari pojok sana. Oke, mulai dari sini. Kalau di sana ada kereta, jalannya. Kalau di sini ada medis, KRC medis, katanya MARF. Kalau lurus ini ada perlintasan kereta api. Ini yang dapat yang nonton banyak sekali yang ini berkoleng. Ini juga RL lewat. Ini ada juga berat pilih water cannon. Ini di awal polisi ini katanya bisa itu buatanku lagi polisi. Ini KRL JR 205. Kalau ini ada musola, stasiun ini katanya Gusti Akmiri. Lurus ke sini, ke sebelah sini satu narik minyak KKW. Kita mulai dari sini. Ini parkir mobil 2.000 rupiah, parkir mobil 1.000 rupiah. Terus parkir motor 1.000 ya. Kita masuk ke stasiun ini, tapi dia gak ada TV. Kalau aku ada ini apa jarak jauh dan jarak dekat. Ini ruang kepentingannya. Ini ya kayak cuman gitu ya. Ini gitu lah ya. Atasnya juga sama. Ini ada gerbong kargo. Ini sisi 206 KA Argolis ya, Argolis ya. Ini nggak tahu KA apa. Ini gerbong bisnis, ini eksekutif, ini gerbong kabis. Ini menarik sisi 300. Ini gerbong kargo cita yang warnanya putih tadi. Ini adalah lokomotif uap, nggak tahu apa namanya, lokomotif uap ya pokoknya. Yang minat kenalnya komen. Ini ada stasiun, tadi kan ada stasiun apa nih, stasiun apa, Kediri ya, stasiun Kediri. Ini bukan stasiun Kediri, stasiun buat KRL gitu. Hanya untuk KRL, kedepannya nggak lewat, harus KRL. Stasiun apa namanya? Ini ada stasiun ekspres, kereta ekspres atau yang ada listriknya tadi kan ada. Nah, kalau di sini ini orangnya bercabang ke sana, kalau ini lurus. Terus di sini halamannya. Ini palingan ada 5 part, ada berapa part ya, banyak partnya. Nah, terus di sini ini panjang ini. Ini kan nengok sini. Nah, ini yang roda 3. Ini yang roda 2. Sini ada KRL JR 205 lagi. Ini salah, ini SD 201. JR 205.
nolong, kereta pun ini sisi 300, ini B1240, ini kereta lokomotif, ini D52, BB30, BB300, BB301 ya. Ini sisi 206, sisi 306, ini sisi 203, sisi 205, sisi 201, sisi 203 PTTL, sisi 200, sisi BB300, BB302, BB301, BCKM, BB303, BCKA, ini sisi 203 Perumka, sisi 201 BCKA, sisi 201 Perumka, sisi 200 Perumka, sisi 201 Perumka, sisi ini BB ya, BB 301 atau 300 Perumka, ini BB 300 Perumka barangnya ini kesediaan. Tapi sekarang dia tutup channel, ada kepung kontainer ini bintang ini Marex. Kalau ini pertama apa ini juga gak tahu. Kepung rancang ini ada dua, ini ada KR, gak tahu apa jenisnya. Ini ada susu katanya bisa bikin, ada KUD sushi, ini ada warna hijau. Ini ada ini bawa silinder apa ini, silinder ya. Ini ada ini bawa ekskavator, susu, ini kantor jam, ini ada kumpulan kereta api ya, ini banyak kereta yang ada jembatan ke bawah. Oke guys, lanjut ke part 2 ya. Sekian, dadah. Assalamualaikum.